yal te profecía, ja' te la yal, ma me xamel awo'tan te xchie. Te bin ya kalbate, ja' te nopol ya xtalonix, xchi te Diose, y te ma me sujtat ta apat, xchi. Ma xamel awo'tan, nopol ya xtalonix, y ma me sujtat ta apat, xchi te Dios te la sk'oponotike, kermanotak, teme la awa'iyik te bin a te la yal Dios ta skuenta te profecía o te ta dones te sbijile. Buen t'ujbil, hermanos, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik melel, ya xk'ot ta ko'tantik te Dios, sna'oj te jnecesidadtike, sna'beyejat te awokole, sna'beyejat te akuxlejale, sna'beyejat te bin ora te o jayeb buelta te ok'atix talel te k'ax te k'ajk'al ajk'abale. Ay wan ya awal mayuk mach'a la yilon, pero te Diose la yilat te ok'ate. Te Diose la yil te la amal te ya'lel asite. Te Diose la ya'iy te la awal ma xju'ix Kajwal te xchijate, ja' yu'un ya yalbat ta ora ini, ich'a smuk'ul awo'tan, xchi. Ya jk'opontik Dios, kermanotak. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Mero wokol awal yu'un jtat te bin ut'il lek ayon sok a te kermanotak te la jtsobix jbajkotik o la tsobonixkotik talel li' ta ch'ul na ini, te banti ya kich'olatkotik ta muk' ta skuenta k'ayoj, te banti la ka'ybatkotik te ach'ul k'ope. Mero wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Pero ta ora ini ya xjajchonkotik ta yilel bahel te ach'ul k'ope, te bin ya jk'ambat, Kajwal, te ya me akoltayon, Kajwal. Jo'on te ya jk'ases te ak'ope, ch'ich' bak'eton ejuk, ya xjowiyon, bayel ya jtaj te falta te binti lom mulantik sba ya ya'iy te bak'ete, pero koltayamawon jtat. Manchuk me stoyojibuk jmul ya xk'ot te li' tek'elon ta yojlil te pueblo awu'une, koltayawon kuxul Dios. Y koltayabon ejuk te kermanotak, jamboj chikin ko'tankotik yu'un pajaluk ya jna'bekotik skuentajil a te ach'ul k'op te yak awalbonkotik ja' sakube k'inal ini. Y mero wokol awal yu'un jtat te bin ut'il pendiente ayat ta jtojolkotike. Melel ya xk'ot ta ko'tan te k'alal yak awal te ma xamel awo'tan, ma me sujtat ta apat porque nopol xtalonix te xchijate. Yu'unix yak awilbelonkotik a Kajwal te ay ya sk'an ya sujtonix ta jpatkotik ta skaj te jwokolkotike, ta skaj te jnecesidadkotike, ta skaj te binti ay ta jtojolkotik ta tuhlutuhle kuxul Dios. Awokoluk a ma me xana'ulamonixkotik Kajwal te ay ya jpaskotik desesperar y ya kalkotik te chopol k'op o te ya kalixkotik te ma ba ya xbojonix ta ya'iyel te sk'op te Diose. Ilawil te jwokole te ay xchihonkotike, pasa perdón kuxul Dios. Pero ta ora ini ya me jk'ambat Kajwal yak ak'opononkotik ta pajal. Jambon me te jchikine te ko'tane, ya ak'abon te revelación awu'un, te unción awu'un jtat. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado, pastik bendecir o pasa bendecir te jtatik pastor te jalwanej awu'un, te awik'oj ta abatinel li' ta na ini, y ja' nix jich ta stojol te jtatik apóstol Sergio Enrique, te abat awu'une Kajwal, ak'a bendición ta stojol, abi ya yip yok sk'ab, abi ya me te ya xlekub te banti k'uxik ya ya'iy jtat. Ja' jk'op ta atojol iche jtat, muk' Diosat ay te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén, amén. Xu' ya taj lugarik, amados hermanos. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Mach'a te ya to ba xu' ku'untik yalel te lom lek yo'tan te Diose. Aunque ay te awokole, hermano. Aunque ay te awokole, aunque ok'atix, porque seguro ayotik, ma jna'beyon, pero seguro ayon te ok'atixe. Te la amelix te awo'tane, te la amalix ya'lel asit ta ajk'abal, te k'alal wayalat o wayalat a, la amaliy te way te awal anich'nabe, yu'un ma ba ya yilat te ya x-ok'ate, la awalix te ma xju'ix awu'une. Pero te Dios ta ora ini ya yalbotik, lom k'uxotik ta yo'tan. Ma jna' bin a te awokole, hermanos y hermanas, ma jna' bin yilel te awokole. Te sk'uxul te abak'etale. Ma jna' bin yilel te aproblemae, ma jna' bin yilel te anecesidade, pero te Diose yiloj stukel. Ja' yu'un la yal: Ma xamel awo'tan, xchi. Amén. Ma xamel awo'tan, xchi te Kajwaltike. Pero ya jkil bahel te sk'op te Diose, kermanotak. Este, casi pajal, casi pajal sok te profecía te la yak' te naxe. Te ma xamel awo'tan, xchi te Diose. Te bin ut'il jo'on ya jkoltayat. Jo'on ya ka'bat te bin a te falta awu'une. Jo'on ya ka'bat te bin a te yak ak'ambele, xchi te Diose. Pero, xchi, ma me sujtat ta apat, xchi te Kajwaltike. Y ya yalbotik te sk'op te Dios ta ora ini, amado hermano, ja' ya kal lom k'uxotik ta yo'tan te Diose. Y ya yalbotik te me ay xchiknajix te ta banti pantalla awilike, kermanotak, jich ya yal: Melel k'uxon ta yo'tan, xchi. Na'away, amado hermano, pastik ch'in análisis, kermanotak. Primero te Diose la sk'uxultayotik, la yak' ta skuenta sk'uxul yo'tan, la ya'botik jmajtanintik te te skuxlejal, te snich'an ja' te Jesús te sbijile. Koj talel ta sba te balumilale, tal yak' sba ta milel, porque tal ta milel li' ta sba te balumilale, kermanotak. Yu'un jich la stojbotik a te jmultike, yu'un k'alal tojobix a te jmultike, ya jtajtik te kolel skuenta sbajtel k'inal te xchihe. Te la yak'ix ta ilel abi te sk'uxul yo'tan te Diose. Pero k'alal ya kil bahel ja' sk'op Dios ini, kermanotak, ya ay bin ya te k'alal la jkil te ajk'abeye, hermanos, la jkal: híjoles. Primero la sk'uxultayon, la ya'bon jmajtanin te skuxlejal te snich'ane. Pero k'alal ya kil te sch'ul sk'op ta banti jun Salmos 91:14, jich ya yal te sk'op te Diose, teme ya jtajtik ta ilele, kermanotak, jich ya yal. Ya yal te Diose: Te bin ut'il k'uxon ta yo'tan, xchi. Awaya. Primero la sk'uxultayon te Diose, te jo'one, te ja'ate, ta tuhlutuhl la sk'uxultayotik te Diose. Pero away bin yak yalbel li' ta banti sjun salmoe, ya te bin ut'il k'uxon ta yo'tan, mach'a nok'o yalbebe sk'oblal te li'e, ja' te ja'at sok te jo'one. Ja' yu'un la jkal te naxe, ya to ba xu' ku'untik yalel te lek yo'tan te Diose. Ya to ba xu' ku'untik yalel te k'ux ta ko'tantik te Diose. Ya to ba xu' ku'untik te ya kaltik ta aw te k'uxat ta ko'tan Kajwal te xchiate. Ya to ba xu', amado hermano, porque teme ma ba ya xu' te bin ya kalbat ja' sakube k'inal ini, amado hermano, pastik fuerza. Profecía la yal: Ma me xamel awo'tan, xchi. Aunque ma xju'ix ya awa'iy ta skaj te awokol, hermano, pasa tulan y k'uxuk, k'uxuk xan, k'uxuk xan yak awa'iy ta awo'tan te Diose. Ja' te ya jpastik amar te Diostike, kermanotak, jich te bit'il primero la sk'uxultayotik te jo'otike. Porque bi yu'un, hermanos, teme te ya sk'an te ya jk'uxultay ta ko'tantik te Kajwaltike, porque ya yich' talel bayel bendición, amado hermano. Li' ya kilbetik sk'oblal ta banti sjun Salmo te 10 ta 91 sok te 14, jich ya yal: Te bin ut'il k'uxon ta yo'tan, xchi, ya me kak' ta libre, xchi te sk'op te Diose. Hermanos y hermanas, ach'ix kerem, ayat awokol, ayat awuts'inel, ay te anecesidade. Ma xana'ix bin yak apas, yak awa'iyix te ban xan k'an bojukon, ban xan k'an taluk te koltayele. Atukel yak awa'iyix aba, amado hermano. Pero te bin ya kalbat ta sakube k'inal ini, ma ba atukel ayat, ja' sjokinejat te kuxul Diose, kermanotak. Te yak yalbel ja' sakube k'inal ini, ta skuenta te bit'il k'uxon ta awo'tane, ya me kak'at ta libre, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ma jna' teme yak ach'uhune. Ma jna' teme yak ach'uhun sok teme ya xchiknaj te primero, teme ya xchiknaje y teme yak ach'uhun te bin yak yalbel te Diose. Ja'at kerem, ja'at ach'ix, ja'at kantsilal, ta skaj te bin ut'il te k'uxon ta awo'tane, ya kak'at ta libre. Pero bin wan a te bintik wan a o bin wan a te ya yak'on ta libreje. Si ma ba chukulon, mayukon ta cárcel, ma ba makalon ta banti chajchaj tak'in teme jich yak awalike, kermanotak. Si kolemon, ya spas ya xbejenon, ya xlok'on bahel, ay wan xchihotik, amado hermano. Pero ya kiltik bahel ta jts'in, pero te bin yak yalbel te sk'op Diose, ta skaj te bin ut'il yak alejon, ta skaj te bin ut'il yak ak'ayojtayon, ta skaj te bin ut'il yak ach'uhunon, ta skaj te bin ut'il yak alejone, ya kak'at ta libre te k'alal ay bin ya xtal ta atojole, xchi te Kajwaltike. Ya yal li'i, ya kak' ta toyol ta skaj ya sna'bon te jbijile, xchi. Away, amado hermano. Ma ja'uk nax ya skoltayat, amado hermano, te Dios te yak alejbel, te la ats'ik talel te sk'uxul te sjol awoke, te sk'uxul te awakele, te sk'uxul te k'ajk'ale, te la abejel wan la awa'be talel ta skaj te mayuk te awal apasaje, amado hermano, ya yal te Diose, ta skaj te bit'il k'uxon ta yo'tane ya kak' ta libre. Repenta ya, amado hermano, ta sit te ants winike mayuk atuk o mayuk jtuktik ta sit te ants winike, porque bayel jich te ants winike. Te ants winik te mach'a bayel te stak'ine mero toyol ya ya'iy sba. Pisil ya xu' yu'un spasel como ay te stak'in. Te jo'otik te maluk te kal atak'intike, p'ajbilotik. Ta ch'in esquina yak awich' ak'el como mayuk awal atak'in. Mayuk jtuktik ta sit, kermanotak, te mach'a ay stak'inike. Ya sp'ajotik. Pero te Dios yak yalbel ta ora ini, mayuk sk'oblal teme mayuk te awal atak'ine, ja' ay sk'oblal teme k'uxon ta awo'tane, xchi te Diose. Y jo'on me ya kak'at ta libre. Y jo'on me ya jtoy bit'il ya kak' te toyol ya xk'ojate, te xchije. Te jun testimonio ku'une, kermanotak, te bayel vuelta kalojix, ya kal xan jun vuelta. Te banti yakon ta a'tele, bendición. Pero ya ya'bon kilbe yutsil yo'tan Dios te ya, kermanotak. Te jo'one mayuk tojyem ku'un te nopjune. Ma ba ju' ku'un la jka'be bahel te universidad ta skaj te bin ut'il te jme' jtat ta jich tiempo. Mayuk te yala tak'ine, ma ba ju' ya'bebelon te estudio yu'un ya xbehen xan ba ku'un. Y como la jkilbe swokol te jpapae, te jmama, te bit'il wokoltik a te la ya'bon te ban k'alal ju' ku'un, k'alal ju' yu'unik ya'belonike. Laj ku'un te jun estudioe. La jkal ya jlejix ka'tel. Ya jlejix ka'tel xchion. Jun wan u te yakon ta slejel te jch'in ka'tele k'alal lok'on ta clasee. Y la jta te ka'tele y te ayon hasta el día de hoy, 25 ja'bil ayonix ta a'tel ta banti misma empresa. Ay wokol, ay wokol, ay la yalix ko'tan ajch'oixil, ay la yalix ko'tan bayel vuelta lok'ix ta key ajch'oixil te ka'tele. Pero hermanos, te jo'one ma tojem estudio ku'un. Pero te joytabilon te ay wan como 20 ta tul te ta mismo oficinae, puro ingenieroetik laj, puro licenciadoetik laj, puro contador públicoetik laj. Contadoron laj, pero ma ba, bich' kaltik, ma ba behen ba ku'un, bich' kaltik ya yalik te carrera trunca te ku'une. Pero te yantike laj yu'unik te estudio. Ja' yu'un ay jtul te la jka'ybeyix te sk'ope. Ja' la licenciado en contaduría, xchi, mero avanzado ay xan a te bit'il jcarrera te jo'one. Ya yal sbi'ta yo'tan ta jtojol. Bi yu'un laj te ch'in bit'il xkaltik te mach'a ma toy estudio yu'un, te ja' ochem a te ta jun lugar te banti ja' la ya sk'an te jutsulaje como toyem estudio yu'une, xchi. La jkalbe jun vuelta te jpastortike como jun testimonio, porque k'alal julon li' ta na ini ay jtul hermano te ma ba li' ayixe, y ja' ya kalbe sbiil, ja' te hermano Pedro, k'opontik Dios ta stojol. La ya'bon jun consejo y jun razón. Ja' me xawak' ta primero te Diose, xchi. Pásame fuerza, yak awich' ta muk' te Dios sok te jun ta slajunebale, xchi. A'beya me smajtan te Diose. Jlejtik me te Diose, xchi. Aunque ma ba toyemuk estudio awu'un, hermano, pero ja' Dios ya spasat representar, xchi. Ja' Dios ya spasat presentar, xchi te hermanoe. Ja' yu'un k'alal ban ya xbajat, ja' Dios ya xk'opoj awu'un. Antes te ya xk'ojate, ja' Dios te ayix k'opojix abi, xchi. Y a la fecha presente ay ku'un te sk'op te hermanoe. Wokol la ya'iy te jbak'etal te ya snop spasel te yak'el te jun ta slajunebal te la jka'iytikix la yich' jalel ta sk'op te Diose. Pero ya sk'ohtes ta pasel te Diose. Y k'alal ya kixan ta ora ini te bin ut'il k'uxon ta yo'tan, ya me kak' ta libre sok ya kak' ta toyol ta skaj te ya sna'bon te jbijile, te xchie. Ya kak' ta toyol. Aunque ya sp'ajat te winike te antse, amado hermano, ta skaj te bin ut'il ya yilotik te tut tseltalotike, kermanotak, ya kich'tik p'ajel ta skajlaj te mayuk te jtak'intike, te bit'il ta pobre te jts'umbaltike, amado hermano, porque jich bayel ya spasik. Ja' ya yilik te mismo nivel te clase social te ya yalike, teme wen sakike, teme wen ay stak'inike. Pero teme ja'at te wokoltik ya xk'ojat ajnimal yu'un te mayuk te awal abejibe, a veces ya kich'tik p'ajel yu'un, amado hermano, pero te Diose ya yal ta skaj te ya k'uxon ta yo'tane, ya kak' toyol ya xk'oht, xchi te Diose. Ya kak' ta libre spisil bin ya xtal ta stojol, xchi, ta skaj te bin ut'il ya sna'bon te jbijile, xchi te Diose, kermanotak. Ja' yu'un, amado hermano, pasik fuerza la yal ta profecía. Ma xchejbaj awo'tan. Pasa tulan, hermano, hermana. Pasik tulan, xchi te sk'op te Diose. Ya yal ta yal li'i, pero bin a te ya skoltayon, porque la jkiltik ya la yak'otix ta libre te Kajwaltike. Pero bin a te ya yak'on ta libre yu'une, o banti te ya skoltayone, xchi te ta preguntae. Pero ya kiltik ta sjun Éxodo capítulo 6, te verso, capítulo 6, verso 6, jich ya yal: Ja' yu'un jich me xawalbey te snich'nab Israel, xchi. Te Israel ja' me te pueblo yu'un te Dios te jich ya kaltike, kermanotak, o te jo'otike. Jich xawalbe te snich'nab Israel: Jo'on Jehovaon, o jo'on te Diosone, xchi. Ya jkoltayex lok'el ta tulan a'tel ta Egipto, xchi. Ya kak'ex ta libre yu'un te mosojil, sok ya jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab sok ta skuenta tulan castigo, xchi te Diose. Awoy, amado hermano, te banti ya yak'at ta libre, banti ya skoltayat lok'el te Kajwaltik, o ya skoltayotik lok'el te Kajwaltike, kermanotak, ja' te ta mosojil, te xchie. Pero hermano, si mayuk Kajwal yu'un smoso ine jo'on, xchijotik wan, porque libre ayotik te ya x-a'tejotike. Pero hermano, te k'alal ya kilbetik sk'oblal te ya yal te Egipto te xchije, ta jkuxlejaltik ta ora ini ta Antiguo Testamento, ja' te ayik ta Egipto, kermanotak, ja' te ya la x-a'tejik ta mero ijk' to ya xjajchik, ti'bilix ya xkux yo'tanik, ya x-a'botik starea, y teme ma ba jun spasbel te starea, ya yich'ik te castigoe, kermanotak. Ayik jich bit'il te bit'il te mayukix te ya xlok' bal ta ch'in parque, mayukix te ya xbajtik ta ch'in ja' ta nuxel ta atimal sok te we'el uch'el sok te familiae, mayukix, hermanos. Ay yorahil te a'tele, y ma xpas te antes o después, porque ay yorahil, kermanotak, ta jich tiempo. Pero ta ora ini te Egipto sbijile, ja' te Egipto, kermanotak, ja' te bin k'ajemotik ta spasel, k'ajem ta spasel te bak'ete. Te winikotike te bit'il ay la jnoptik yakubel, ay k'ajemotik ta spasel te bintik mulantik sba yu'un te bak'ete, ja' Egipto abi, kermanotak. Te yu'untayejotik a te ta jich tiempoe, pero ya kalbel ta ora ini te Diose ya kak' a ta libre te xchije. Ja' yu'un bayel vuelta ya yalik te mach'a te ma sk'an ya xch'unik te Diose: A, te jo'one ja' to ya xboon ta templo a, teme jil ku'une bin ora ya xjil yu'un spasel te bin k'ayem ta spasele, sin teme ma ja'uk ya x-a'tej ta stojol te Dios te la yal ya kak' ta libre te xchije. Te antsetike ma jna'tik bin yilel ejuk te skuxlejal antes te ya xtal ta snopel te sk'op te Diose. Pero ayotik ta mosojil a, kermanotak. Aun te ayotikix ta temploe, ay to te bintik k'ayemotik ta spasele. Ma wan ya awa'iy te milawe, bayel vuelta la jkaltikix, ma wan ya awa'iyix te uch'bajele. Pero ya to x-ilinotik, kermanotak, mulil ta sit te Diose. Porque k'alal ilinematix a, bayel bin ya xlok' ta jalel ku'untik, kermanotak. K'alal ilinemotikix a, ay ya jbol jk'optaytik te jdiostike. Yilojotik sna'oj te jdiostike, kermanotak. Ja' yu'un ya kalbel ta ora ini ta skuenta te bit'il k'uxon ta yo'tane, ya kak' ta libre xchi. Ya jlok'esbey bahel te chopol costumbre yu'une. Ya jlok'esbey bahel spisil te bintik k'ayem ta spasele, sino que ja' ya kabe spas te bintik lek ta pasele, xchi me te Dios ku'untike, kermanotak. Ja' yu'un jiche, pasik me te fuerzae, amado hermano. Ya kiltik xan ta ora nax te banti la jalajon ta yilel te naxe, ja' p'al sk'op Dios ini jich ya yal. Ya yak'on ta libre xchi. Ya ka'bat xan 15 ja'bil akuxlejal sok ya jkoltayat lok'el sok te pueblo ini ta sk'ab te ajwalil yu'un Asiria xchi. Ya la yak'otik, amado hermano. Ya la yak'otik ta libre ta sk'ab te ajwalil yu'un Asiria te xchije. Ya jkoltay te pueblo ini ta skuenta sk'uxul jba ta ko'tan sok ta skuenta jk'uxul ta ko'tan te ka'bat David, xchi te sk'op te Diose. Pero hermanos, k'alal ochon bahel ba kil te versículo xan ta spat, kil teme ya xu' ochon ta ora nax te ta banti Bibliatike, kermanotak. Ochon bahel ta banti ta sjun te Diose, ta banti schebal sjun Reyes, capítulo 19, hermanos. Ochon bahel ta 19. La jkil, bueno, teme yak ta jalbeyel te jtul jalwanej yu'un Dios te ya kak'at ta libre yu'un ta sk'ab te ajwalil yu'un Asiria. Bueno, bin ya spas jiche te ajwalil yu'un Asiria te xchie. Te la jkile, kermanotak, ja' te ajwalil yu'un Asiria ja' bajt ta yo'tan slabanbel, stse'layel te mach'a a te sch'unoj te Diose, kermanotak. Ja' te abat, teme mach'a ja' te Ezequías te li'e, laj ta uts'inel, kermanotak. Ja' jolal yu'un jpam lum yu'un jun grupo. Pero jalbot te ja' te ya xlajat, xchi sk'oblal. Ya jlajinat y ya jinat sok te spajmal te pueblo awu'une, xchi sk'oblal te winike. Melel te Dios te ach'uneje ma bi xtujun a, xchi sk'oblal te winike. La smel yo'tan, hermanos. Jich te bit'il bajeltik ay vuelta ya sk'oponotik te pukuje, kermanotak. Ilawil ayat ta chamel. Ma ba ya xlekubatix yu'unix tey lajatix a me ine, xchi te pukuje, kermanotak, porque pukuj. Y te ya yilotik, hermanos, te jo'one, bich kaltik, ya yilotik te Diose te k'alal mayuk te awal acentavoe, amado hermano. Y laj awil, xchi te pukuje, y kuxul laj te a Dios te ach'uneje, y mayuk awal atostón, mayuk awal acentavo, xchi te pukuje. Yakotik ta labanel yu'un te contra, amado hermano. Jich la spas ta jich tiempo te ajwalil yu'un Asiria, kermanotak. La yalbey te Ezequíase, la yal: Ban k'an bajan, ya nanix ochat ta jk'ab a, xchi. Jich te bit'il ya yalbotik ta ora ini, amado hermano. Ya yilotik te contra te ya jlejtik te Diose. Ay, ju'emix awu'un, yak awa'iy ban k'ambajan, yanananix yajlat ku'un a, xchi te pukuje. Xchi me te pukuje. Pero k'alal ya kil ta banti verso 32 yu'un te schebal sjun Reyes yu'un te 19, ya kil bael jich ya yal. Ch'am awa'iyik, ch'am ka'iytik ta lek, amado hermano, te Dios ya xk'opoje. Porque te ajwalil yu'un Asiria mero la awiloj bin yilel te ku'ele, xchi te rey yu'un Asiria. La jlajin te jpajblume, la jlajin te yane, la jlajin te yane, ni jtuluk ajil, ja'ukat o balix a, xchi. Yak ta pasel intimidar, kermanotak, te jalwaneje o te winike, te puebloe. Ya spasbelotik intimidar te pukuje, kermanotak. Ya sk'an te yu'unix jich abi, yu'unix ma ba ya xju'ix abi, yu'unix manix ayuk a te jtak'ine, manix ayuk bin ay ku'un a, ban xan k'ambojukon, xchihotik. Ja' ya sk'an te jichuk ya jpastik pensare. Pero te jalwanej yu'un Dios te jich jalbote, la sk'opon te Diose: Kajwal, ilawil bin a te yakon ta pasbeyele. Kajwal, ilawil te bin a te ay awa'iy, bin a te ya yal te ajwalil yu'un te Asiriae. Melel nix a te la slajin, ma lotiluk, melel nix a te la slajin te jpajblume, la slajin te yane, y la yalix te ya xtal slajinon ejuke. Kajwal, ay awa'iy, ilawil, na'bon yo'bolil jba, xchi ta k'op te winike, kermanotak. Pero ma me xch'ay ta awo'tan te primer versículo te la yal te Diose, la yal ta sjun te Diose: Ta skaj te k'uxon ta yo'tane, ya kak' ta libre, xchi me. Pero ya kiltik ta verso 32, jich ya yal te ta yu'un te 19, capítulo 19, Segunda de Reyes 32. Ja' yu'un te Jehová jich ya yalbe sk'oblal te ajwalil yu'un Asiria: Ma ba ya x-och ta pueblo ini, ma ba ya ya'be ya'tejibalul t'ijmal te', ma ba ya xtal ta stojol sok majkilal yu'un guerra, ma ba ya sbusanbe slum skuenta smojibal sts'ajkul te be te banti tal, tey nix ya sujt bajel a. Ma ba ya x-och li' ta pueblo ini, xchi te Jehová. Ma jna' teme yak apas recibir, amado hermano. Ya yalbat te pukuje: Ban k'ambajan, yananix yajlat ku'un a, ya xlajat ku'un, te xchije. Pero te Dios ya yalbat ta ora ini: Ma me xamel awo'tan. Ta profecía, hermanos. Ja' yu'un k'alal la jka'iy te profecía, kermanotak, la smuk'ul ko'tan te jo'one. Tulul tul ay jwokoltik. Yantik yilel te jwokoltike. Ay wan más tulan te mach'a ay swokole. Pero k'alal ayotik ta wokol te jo'otik ya kal: Bi yu'un te jo'on nax te ay jwokole. Pero k'alal yak awa'iybey swokol te yane, amado hermano, ay más tulan to xan a te swokol te yan te bit'il ja'ate yak awal te ma ba xkuxix awu'une. Pero te Dios ja' yu'un, hermanos, ya kaltik lom k'uxotik ta yo'tan te Diose, porque yak yalbel: Ma xamel awo'tan. Ma me sujtat apat, porque te bin ya kalbat te nopol xtalonix, xchi te ta naxe. Y ya yalbotik ta ora ini te ya yal te acontra te ya sk'an ya sjinate, te acontra te rey yu'un Asiria te ya sk'an ya smilat, ya slajinat, ya schebaj awo'tan yu'une. Ya yalbel te Diose, ya kil xan jun vuelta, ya yal te Jehová, yak xwijlon bal jich ya yal: Ma ba ya x-och ta pueblo ini, xchi. Ma ba ya x-och ta yutil ana. Teme jich ya xk'ot ta ko'tantike, ma ba ya xju' ya yotzes talel te binti xchajpanejix yu'un ya sk'an ya sjinate, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ya yal: Ma ba ya xtal ta stojol sok majkilal yu'un guerra, ma ba ya sbusanbel lum skuenta smojibal sts'ajkul. Te banti nix atal, te nix ya sujt bajel a, xchi te Diose, kermanotak. Ay yu'un che, hermano, kich' smuk'ul ko'tantik teme ya xju' jmajk'abtik ta skuenta sbijil Kajwaltik. Podemos darle palmas al Rey de Reyes, Señor de Señores, amado hermano. Porque yak yalbel ya jkoltayat ta sk'ab te rey yu'un Asiriae. Pero te rey de Asiria k'axix, hermanos, ja' te rey de Asiria ja' te yak yalbelat te binti yak yalbelat ta achikin ta ora ini. Te nax te moon ta sba te jnaje antes que ya xtalon, la jtoy mojej sit, buen yax te ch'ulchane. Y la jkil tut mut ta wilel. Y la jk'opon Dios. Ma yu'unuk ya tse'layonik, pero ay bin k'ot ta jkuenta. K'alal la jkil mul te ch'ulchan, la jkil ta la tut mut ta wilel, pero toyol mero tut chanix ta la mute. La jkalbe te Kajwal: Kajwal, koltayawon. Koltayawon, ma me xapijteson, la jkut te Kajwale. La teme bit'il ya waltik kaltik ta tseltal, la jejt'an kojej jba. Ay te jtut ts'i', te tut Doki sbijile. Como ok'on, hermano, k'alal la jkalbe jich te Kajwale, lok' ya'lej sit. Y la yilon te jtut ts'i'e. Tal. Y la skususin sba a te ta, como la jet'an jba. Och skususin sba, tal ek te yane como ay chaneb. Te yane ja' jun nax ay como stut tat, parte ay te sch'in me'e. Tal te tut ijk'al ts'i'e te buen grosero. Bueno, tut chopol ya la kuxlejal. Ora ya xchuxtaywan. Pero ma ba chuxtaywan esta vez, sino que la stejk'an sba te ta jpate. Y yan a te li' aye. Ay, hermano. La jka'iy jba te la jkich' petel te k'alal yakon ta ok'el ta sba te jnae. Te Diose lom k'uxotik ta yo'tan, kermanotak. Lom bayel k'uxotik ta yo'tan te jDiostike, ya sle bin ut'il ya ya'bat talel smuk'ul te ko'tantike. Jich te bit'il la sk'oponotikix te naxe, y nok'o xcha'k'oponbelotik ta ora ini ta skuenta te sch'ul sk'ope, kermanotak. Kuxul me te jDiostike. Ma me ba ch'ayemat ta yo'tan, ma me ba jilemat atukel. Jich te bit'il bahel buelta ya xtal ta jpensatik, porque ja' te pukuj ya yalbotik: Ilawil, ilawil, xchi. Kuxul te aDiose, kuxulaj yak awal te aDiose. Pero ilawil aba bin ut'il ayat, xchi me te pukuje. Ta jich tiempo jtul brujo la yalbon te jo'one. Seguro ayon, xchi. Te ja'ate mayuk jun peso ay ta abolsa, la yuton te winike. Yan te jo'one, xchi. Mayuk bin ora spason falta jtak'in, xchi. Híjole, hermano. Pero yu'unix melel mayuk a te jtak'ine. Como ja' ya jtojbel a te ma jtsak k'abal winike, ja' yich'bejon spisil te jtak'ine, te jquincena te toj ya xbajt a, kermanotak. Melel nix a te mayuk bin ora falta stak'ine. Pero hermanos, hermanos, k'alal ya kilbel ja' sk'op Dios ini, aunque yak amal ya'lel asit ta ora ini ta slehel te Diose, manchuk me xlaj sk'uxul awo'tan ta stojol te Dios ku'untike, kermanotak. Porque jun me k'ajk'al yak amulanbe yutsilal, jun me k'ajk'al ya jmulanbetik te kuxinele, kermanotak, ta sts'el te jtatik Diose. Yan te mach'a mero ya x-awun yu'un sbujts' k'inal ta sba te balumilal, yak smulanbe spasel spisil te bintik lek ta pasele. Jun me k'ajk'al teme ma ba la sujtes yo'tane, ya me sk'uxul xan ye te bit'il ka'yejtikixe. Aunque te ja'at te ta skaj te yak alehbel te Dios yak amal ya'lel asit, jichuk. Manchuk me xlaj sbujts' ko'tantik, sk'uxul ko'tantik ta slehel te Diose, amado hermano. Ya kil bahel xan ta ora, kermanotak, ya yal te sk'op te Diose. Ya yak'otik ta libre, xchi. Ya yak'otik ta libre, banti ta sk'ab te mach'a chopolik, xchi te ta banti sjun Jeremías 15:21. Ya kak' a ta libre ta sk'ab te mach'atik chopol yo'tanik. Ya jkoltayat lok'el ta sk'ab te j-uts'inwanejetik, xchi te Diose. Awa'iy a, kermanotak. Pero bin ora ya xk'ot ta akuenta ja'i to, amado hermano, hermana, ja' te k'alal bin ora k'ux ya ka'iytik te Diose. Porque jich ya yal te sk'op: ta skaj, xchi, te k'uxon ta yo'tan, te ya sna'bon te jbijile, ya yich'bon ta muk' te jbijile, ya kak' ta libre ta sk'ab te skontratake, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik jiche, ja'uk ya jta xan smuk'ul ko'tantik, sbujts' ko'tantik ta slehel jiche te sch'ul sk'op te Diose, kermanotak. Porque hermanos, repenta ma wan k'axem awu'un, pero tal vez ay momentos te ya xtal te jun wokole, ma ba lok'emat a, ya me xcha' tal te yan wokole, y ma ba lok'emat a, ya me xtal yan, y ya me xtal yan. Y ya awa'iy jun k'ajk'al: Ma xu'ix, Kajwal, te xchiate. Pero ma to jaluk la yak' ta nopel te jalwanej yu'un Dios. Te jun k'ajk'al probablemente ya xk'axotik a, ya kich'tik ik' bahel a te punto de quiebre, te xchi. Ja' te banti ya xlok' ta awe: Kajwal, ma xu'ix ku'un te jo'one. Ja' te banti yak awal: Ma xu'ix, Kajwal, koltaya me awu'un. Te banti yak awal: Li' xanix k'alalik, Kajwal, pasa te bin ya sk'an awo'tan, te xchiate. De repente jpisiltik wan ya xk'axotik a, o tal vez ma'uk. Pero teme ay k'ot ta akuentae, ma me xch'ay ta awo'tan te sk'op te Dios te ya yal: Ta skaj te k'uxon ta yo'tane, ya me jkoltay, ya me kak' ta libre, ya me kak' te toyol ya xk'ot ta sit te ants winike, xchi te Diose. Ja' ta skaj te bit'il k'uxon ta yo'tan y te ya sna'bon te jbijile, xchi te Kajwaltike. Te Tejk'anwajtik, amado hermano, ya jk'opontik jiche te Diose. Ay to te sk'op te Dios te banti ya yak'otik ta libre te Kajwaltike. Te bin ut'il ya yal, ya slok'esotik, ya slok'es spisil bin chopol ay ta jtojoltik, xchi. Y te yane ya yal, ya slok'esotik ta sk'ab te akontra sok te chamel, te xchije. Ya me skoltayat lok'el ta syak te yakiwej sok te tulan chamel te ya xlajinwan, xchi awa'iy, amado hermano. Jaytul mach'a ay ta chamel ora ini, kermanotak? Ay mach'a ay ta chamel? Teme ayat ta chamele, ja' yal sk'op Dios, ya la yak'otik ta libre te Kajwaltike. Ch'ujuna. Aunque te ja' ak'poxiletik ya yal mayukix spoxil, pero te Diose yak'ojile jun sp'al sk'op te ya yal te ya slok'esat o te ya skoltayat, te ya yak'at ta libre ta tulan chamel, te xchije, sok ta sk'ab te akontrae. Te bin ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Te bin ya jk'ambat ta ora ini ja' te ya me akoltayon sok te kermanotak te jaytul te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, jtat. Awilbeyon jkuxlejalkotik, jpensarkotik, ko'tankotik. Bayel wan buelta te la jkalixkotik te ya sujton ta jpa, o ay wan lok'ix ta kejkotik, ja' wan lek a te ma xboonix ta ya'iyel te sk'op te Diose. Ja' wan tranquilo ya xkuxajon a, ay xchi'onixkotik, Kajwal, ta skaj te jwokolkotike. Pero te bin ya jk'ambat ta ora ini te ya me ach'aybon ta awo'tan spisil te bintik chopol la jkalixkotik, te chopol pensar te lok' k'axix ku'unkotike, Kajwal, sino que ya jk'ambatkotik ta ora ini. Na'bon yo'bolil jbajkotik a, kuxul Dios. Tsakawonkotik a te ta swa'el ach'ul k'ab te spisil ya xu' yu'une. Ma me xapijtesonkotik, jtat. A'bon yip ko'tankotik, sbuts ko'tankotik xan, Kajwal. Ya ak'a jtajkotik ta ilel te swa'el ach'ul k'ab te ya yak'onkotik ta libre, Kajwal. Y te bin ut'il ya xk'ot ta jkuxlejalkotik te ach'ul k'op te la awalbotkotik a te ta ach'ul jun, te primer versículo la jkilixkotike, kuxul Dios. Ja' me wokol ya kalkotik abi, jtat, te mach'a ay swokol sbak'etal, ak'a me ta libre ta tulan chamel, ak'a me ta libre spisil te mach'a ay ta uts'inel, ta kontrajinel yu'un te bin ut'il kuxulontokotik li' ta sba te balumilale, jtat. Te mach'a ya sk'an ya yuts'inonkotike, kuxul Dios, ya jch'uunkotik te ach'ul k'ope, ya kilbatkotik te ak'abe, ya kilbatkotik te awu'ele, ya me kilbatkotik te ya awak'botkotik a te ta libre, jich te bit'il la awalix te ts'ibabil jilel ta ach'ul june. Ja' jk'op ta atojol jich, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Bueno.